Bueno, seguimos en la cascada. Ahora vamos a subir. Esta es la famosa cascada de los duendes. A ver. Vamos, hola, ¿qué tal? Hola. Seguimos. No es mi mina, ¿eh? Por las dudas, ¿verdad? Piensa. A ver. Vamos. Esta es la cascada. La cascada. La cascada. Ah, yo me tengo que acercar. Ya, sacale la foto. Ah, Dios.